En nihayetinde Orhan Dede'nin ifade ettiği bir %25'lik bir dilim var. Bugün artık Türkiye'de siyaset yapılan anketler neticesinde %25 alan bir parti var mı belli değil. Yani %25 çok yüksek bir oran ve bu %25'lik dilim siyasete küsmüş ya da siyasetin umudunu yitirmiş durumda. Kalan %75 de mevcut siyasetten çok memnun mu onu bilmiyoruz ama en azından sandığa gitme eğilimi gösteriyor. Peki nasıl bir lider bekliyor Türkiye? Toplum nasıl bir lider bekliyor ki toplumun %100'ünü kuşatabilsin? Teşekkür ederim. Ben muhterem hocamı Profesör Doktor Haydar Baş Bey'i minnetle ve şükranla anmak isterim. Çünkü tarihe yön veren bir devlet adamının, aslında siyaset adamının bugün Türkiye'yi değil dünyayı yöneten ekonomilerine, dünyayı yöneten siyasetlerine yön vermiş bir fikir dehasını aslında konuşuyoruz. Şimdi biz oy oranları ekseninde bir siyasi şekillenmeyi konuşursak burada bir kısır çekişmeyle beraber barajların alçaltılması, yükseltilmesi, kabinede kaç kişinin olacağı, meclis yapısını konuşuruz ki siyasetin daha da ötesini görecek bir kabiliyette olması gerekiyor. Eğer biz Türkiye'de beklenen lider profilini arıyorsak, dünyada beklenen lider profilini arıyorsak bir defa aslında bu müsilaj meselesi var ya, aslında bugün konuşulmayan bir mesele var. Müsilaj meselesiyle beraber boğazlar kustu, işte doğa kusuyor, doğaya bırakmış olduğumuz, iyi bakmadığımız için doğa artık bizi cezalandırıyor şeklinde çıkışların yanına bir şey daha eklememiz lazım. Doğaya bırakmış olduğumuz aslında kimyasal atıklarla beraber denizlere bırakan, kimyasal atık bırakan gemileri de bu işin içine eklememiz lazım. Yani bir etmen var. Boğazları kirleten, müsilaj kusmasına sebep olan kimyasal atıkları bırakan bir el var. Toplumun aslında kirlenmesine sebep olan bir el var. Siyasetteki müsilaj patlamasına sebep olan bir el var. Yani burada aslında siyasette bir siyasetin kimyasının bozulduğu, toplumun kimyasının bozulduğu, millet yapısının kimyasının bozulduğu, devlet yapısının kimyasının bozulduğu bir dönemi aslında konuşuyoruz. Siyaset analizine baktığımız zaman aslında lideri konuşacaksak aslında lider profilini beklenen bir lider var mıdır? Yani bireyler olarak, aileler olarak, toplumlar olarak, bir millet olarak, halk olarak yani eğer biz bugün siyasetten bir beklenti içinde miyiz, değil miyiz? Yoksa bugün mevcut meseleler ekseninde siyaseti mi değerlendiriyoruz? Şimdi bizim bir şeye ihtiyacımız var. Şimdi bu ihtiyaç tanımını değerlendirdiğimizde herkes bu ihtiyaç tanımının karşısına bir şey koyar. Yani bizim millet olarak, devlet olarak gerçek bir analizle meseleye baktığımızda paraya mı ihtiyacımız var? Bir güce mi ihtiyacımız var? Bir makama mı ihtiyacımız var? İnsana mı ihtiyacımız var? El cevap bana sorarsanız Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin medeniyetine, geçmişine, tarihine, milli ve dini kimliğine baktığınızda bunların hiçbirine imkanı yok, ihtiyacı yok. Neden? Şimdi siz eğer bu meselelerde ihtiyaç sorununu doğru tanımlayamazsanız ve ihtiyaç meselesine çözüm sunamazsanız siyasi kısır çekişmelerle beraber bir meselenin içerisinde çözüm de bulamazsınız. Bu meseleleri aslında ortaya koymuş olduğu kaynaklarla, fikirle, ekonomi ve siyasi görüşleriyle beraber çözen bir insan var. Ben aslında programa girerken, kıymetli konuşmacıları dinlerken şu aklıma geldi. Profesör Doktor Haydar Baş Bey'in çok çarpıcı bir ifadesi vardı. Atatürk ruhunu kaybedersek vatanı kaybederiz. Bugün gelinen noktada aslında bir karaktere ihtiyacı var siyasetin, milletin, toplumun, dünya insanlığının bir karaktere ihtiyacı var. Biz bugün Türkiye ekseninde bu meseleleri konuşuyoruz ama Orta Doğu'da, Asya'da, Avrupa Birliği'nde, Amerika'da, dünyanın birçok ülkesinde aslında siyasetin içine atılan yapı bozulmasıyla, siyasetin, milletin, toplumun içerisine insana atılan kimyasını bozan, insanın kimyasını bozan ne varsa dünya üzerinde yaşayan tüm canlı, cansız varlıkların üzerine sirayet etmiş vaziyette. Şimdi onun için bu ihtiyaç meselesinden sıyrılmamız için bu karaktere sahip olan lider ekseninde bir ve beraber olmamız lazım. Şu ana merkeze oturtmamız lazım. Biz bugün hangi karakterde bir lider arıyoruz? Hangi karakterde bir siyaset arıyoruz? Hangi karakterde bir dost arıyoruz veya hangi karakterde bir müttefik arıyoruz? Şimdi kıymetli konuşmacıları dinliyorum. Her bir meselenin temelinde para yatıyor. Siyasi ilişkilere baktığınızda, kişisel ilişkilere baktığınızda, iç ve dış uluslararası ilişkilere baktığınızda işin temelini para oluşturuyor. Şimdi siz bu para meselesini doğru
bir şekilde çözemediğiniz müddetçe, parayı doğru tanımlayamadığınız müddetçe İmam Cafer-i Sadık'ın çok çarpıcı bir ifadesi var. Diyor ki kişinin namazına, orucuna aldanmayın diyor. O insanın dinarla, parayla olan ilişkisine bakın diyor. Onun karakteri, meseleler karşısındaki ölçüsü öyle ya, biz haram helal ölçüsünü, milli ve dini bütünlük meselelerini, devlet, millet meselelerini, siyaset meselelerini hangi merkez ekseninde değerlendireceğiz ve konuşacağız? Dün Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün, Sayın Baş, Gazi Mustafa Kemal Atatürk derken gözleri yaşaran bir insandı. Tarih boyu, yani 30 yılı aşkın Atatürk tarihi araştırmacıları bile biz bugüne kadar bu ruhu ve bu duyguyu hissetmedik. Atatürk'ü anlatırken ağlayan bir insanla karşılaşmadık bugüne kadar. Şimdi bir ruhtan bahsediyoruz, bir karakterden bahsediyoruz. Profesör Doktor Haydar Baş Bey aslında bir gerçeği ortaya koyuyordu. Dün Gazi Mustafa Kemal Atatürk 7 düveli öğrettiği karakteri bugün hayata geçirebilecek bir lider. Profesör Doktor Haydar Baş'ın aslında 7 düvele, o ekrana çıktığında ben sizin adınıza 7 düvel ile mücadele ediyorum derken hikaye okumuyordu. Fethullah Gülen meselesini ortaya koyarken, Avrupa Birliği meselesini ortaya koyarken, dinler arası diyalog meselesini ortaya koyarken, dini ve milli bütünlüğe yönelik tehditleri ortaya koyarken, Orta Doğu'da yaşananları ortaya koyarken aslında bir mücadele veriyordu. Dün Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün vermiş olduğu mücadeleyi veriyordu. Aslında bugün de Gazi Mustafa Kemal Atatürk gibi, Profesör Doktor Haydar Baş gibi insanı, devleti, imanı öğrettiği, kucakladığı, ayağa kaldırdığı gibi bir karakterde bir lidere bugün ihtiyacımız var. Şimdi bugün Türkiye peki nerede? Yani Türkiye müstemleke ülkesi gibi karartmaya tabi, yani bağrından çıkan cevheri görmekten uzak. Bakın bu tahlillerle beraber bir muhasebe yapmak zorundayız. Hazine üstündeki dilenci konumunda adeta. Yani tam yetki sahibi olacaksın. Şimdi bu meseleleri şimdi isim vererek vermeyerek konuşmaya gerek yok. Tam yetki sahibi olacaksın ve tüm mikropları sen görevlendireceksin. Sonra dönüp diyeceksin ki bunlar bana da ihanet etti. Şimdi aksi takdirde beraberken yapılanlara ses çıkarmayanlar, işler aleyhlerine döndüğünde takındıkları tavırlarıyla samimi bulunmazlar. Şimdi bugün gelinen noktada her türlü meselede bu konuda biz sıkıntılı duruma düştük denilirken FETÖ meselesini nereye koyacağız? Bugün konuşulanlarla beraber bir video ekseninde şekillenen Türkiye gündemini konuşuyoruz. Türkiye gündemini biz aslında 17-25 Aralık'tan sonra mı konuşacaktık? Yine işin merkezinde para var. Bir kavga var. Makamların, paraların, gücün kaybolmaması için bir kavga var. Fakat Gazi Mustafa Kemal Atatürk karakterini, Profesör Doktor Haydar Baş karakterini merkeze koyduğunuzda bu kavganın dışında bir ideal var. Sayın Baş bir gün bir ortamda bir beyefendi sürekli işte biz bunları biliyoruz efendim, şimdi burada da konuşamayız, böyle sanki gizli bilgiler varmış gibi konuşunca Sayın Baş dedi ki ne konuşuyorsun sen dedi ya. Sen beni tanıyor musun dedi. Bizim bir derdimiz var evladım dedi. Milletin birliği, beraberliği, devletin bütünlüğü, insanlığın, aç olanların, ben dedi sadece Türkiye değil dedi, tüm İslam dünyasını, dahi tüm insanlığın karnını doyuracak olan insanım. Ve bu kadroya bak dedi, bu kadrodaki insanlar o kadar büyük çilelerle, o kadar büyük meşakkatlerle bu birliği, beraberliği, bütünlüğü sağlamak için o kadar büyük emekler sarf ettiler ki. Şimdi bu merkezde, bu karakterde aslında bu ölçüyle beraber İnsanları nereye yerleştirirseniz yerleştirin, siyasetteki kusmayı, toplumdaki kusmayı, ekonomideki kusmayı, insanlıktaki kusmayı ortadan kaldıracak bir karakter. Şimdi biz nerede olmaya karar verdik? Millet olarak nerede olmayı tercih ediyoruz? Şimdi biz Türkiye'de bazı şeyleri konuşuyoruz ama Sayın Süleyman Soylu, İçişleri Bakanı Süleyman Soylu diyor ki ben ömrümde bir tek güvenlik makalesi okumamış bir adamım diyor. TRT'de yapmış olduğu en son yayında konuşuyor. Okumadım yani diyor. Bir tek güvenlik makalesi okumamış bir adamım. Ben İçişleri Bakanlığı ile ilgili bir şey biliyorum dersem yanlış olur diyor. Şimdi biz neyi konuşuyoruz? Hangi siyaseti konuşuyoruz? Hangi siyaseti tartışıyoruz? Biz liyakati veya meseleler karşısında bu bir şey söyledi, sen bu iddialarla alakalı neden bir şey cevap vermiyorsun meselesini tartışıyor, konuşuyoruz dikkat ederseniz. Fakat bu meseleleri topyekun ortadan kaldıracak bir iradeye, bir siyasete, bir kimliğe ihtiyacımız var. Toplumun tamamına nüfuz etmiş aslında bir kadro var, örnek bir kadro var.
Siz bunu basın yayın organında görürsünüz, siz bunu eğitimde görürsünüz, siz bunu siyasette görürsünüz. Yani toplumun neresine dokunursanız dokunun, Profesör Doktor Haydarbaş Bey'in sadece siyaset mi? Sayın Baş'ı siyasette konuştuğumuzda en önemli devlet adamı karakteri olarak karşınızda görürsünüz. Toplumsal meseleleri konuştuğunuzda FETÖ meselesi bu toplumun milli kimliğini aslında kimyasını bozarak milli ve dini kimliğini yok ettiğinde bu yok oluşun karşısında kim durdu? Profesör Doktor Haydarbaş durdu. Bugün Avrupa Birliği'ni nihai hedef olarak görenlerin karşısında kim durdu? Profesör Doktor Haydarbaş durdu. Bakın son yapılan açıklamalarla beraber bunlarla toparlayayım isterseniz. Sayın Çavuşoğlu Türkiye Fransa'nın dost ve müttefik iki ülke olduğunu açıklıyor. Şimdi Fransa-Türkiye ilişkilerinin çok daha geriye gitmeden arşivleri masaya yatırdığımızda dün Türkiye radyo televizyonunda, Türkiye'nin kanallarında Fransa'nın İslam dünyasında yapmış olduğu katliamları yayınladığımız dönemlerde Fransa-Türkiye ilişkileri dost ve müttefik aşamasında mıydı? Amerika-Türkiye ilişkilerine baktığımızda şimdi burada bir yerleri şunlar şöyle yaptı, bunlar böyle yaptı diye değil. Burada bir pis koku var. Burada bir pisliğin açığa çıkması var. Biz burada aslında birilerini yok etmek için de değil. Bakın Sayın Baş, Fethullah Gülen en büyük mücadeleyi vermiş ve çok büyük bedeller ödemiş bir insandı. Fakat bu mücadelesini kazanan tek insandı. Hukuk mücadelelerin tamamını kazanmış tek insandı. Siyasette kendisini devre dışı bırakmak isteyenlere karşı devletin bütünlüğü, ordu millet bütünlüğü, milletin birliği, beraberliği sağlanması için Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e ihtiyacımız var. İslam dünyasının birliği için Şii-Sünni kavgası çıkartmak istiyorlar ve hala bu gerçektir. Bakın son bir bilgi aktarayım. Belki Sayın Kepekçi buna girecektir. Bugün Milli Savunma Bakanlığı'nın Hatay-Reyhanlı'da bulmuş olduğu bir tünelle alakalı. Bir tarafı Reyhanlı'da, Hatay-Reyhanlı'da, diğer ucu Suriye'de. Buna benzer kaç tane tünel var? Bugün biz Türkiye'deki Suriyeli sayısını konuşuyoruz ama bu tünellerden kimler gitti, kimler geldi? Türkiye'de yaşayan Suriyelileri mülteciler ekseninde mi değerlendirmek lazım? Yoksa Türkiye'nin güvenliği ekseninde mi değerlendirmek lazım? Yoksa insani ekseninde mi değerlendirmek lazım? Bülent Arınç'ın bu meseleler efendim biz bir kavga yaşadık, bir sıkıntı yaşadık. Bizim bir atasözümüz vardır. Islak havlu kuruduğunda bu kırgınlıklarla geçer. Hayır efendim. Türkiye'de, İslam dünyasında ve dünyada bu havlu suyla ıslanmadı. İnsanların kanıyla ıslandı, namusuyla ıslandı, vatan bütünlüğüyle ıslandı ve bizatihi can ve mal emniyetiyle ıslandı. Bunun ortadan kalkabilmesi için bir imana, bir karaktere, bir medeniyete, bir siyasete, bir ideale, tarihin geleceğini değiştirecek bir aslında fikre ihtiyacınız var. Bugün aslında biz Bağımsız Türkiye Partisi'ni konuşurken Sayın Hüseyin Baş'ın, Bağımsız Türkiye Partisi Genel Başkanı Hüseyin Baş'ın ismini her konuşmacı tekrar ifade ederken, Meltem medya kuruluşlarını, basın yayın organlarını ifade ederken aslında bu karakterle yetişmiş olan bir kadrodan bahsediyoruz. Bugün bu kadroyu siz nereye yerleştirirseniz yerleştirin bu problemlere çözüm üretecektir. Ama siz insanların ilişkilerini para ekseninde değerlendirirseniz İnsanlar siyasetlerini de para için yaparlar, ittifaklarını, müttefiklerini de para için yaparlar. Ama siz bunu bir tarafa çıkartıp da aidiyet duygusuyla beraber Allah'a hesap verme şuuruyla beraber insanları yetiştirirseniz ve o insanları siyasete koyarsanız, ticarete koyarsanız, eğitime koyarsanız, hastaneye nereye koyarsanız koyun, o insanların menfaati için, insanlığın yararı, birliği, beraberliği, fitnenin ortadan kalkması için bir çözüm ortaya koyacaktır. Son cümle, Sayın Baş aslında ben fitnenin gözünü çıkartan insanım demişti. Sayın Baş'ın ortaya koymuş olduğu makaleleri, çıkışları, hayatını incelediğimizde dünü, bugünü, yarını ve geleceği ilgilendiren aslında Profesör Doktor Lebedev'in ifadesiyle beraber sadece ekonomi kitabında saklı kodlar var derken Sayın Baş'ın hayatında ortaya koymuş olduğu eserlerinde, siyasetinde, ticaretinde, insani ve devlet adamlığı kişiliğinde aslında saklı kodlar var. Bu kodlar çok gizli değildi. Sayın Baş toplumun içerisindeydi. Toplum aslında bir tercih yaptı ve bugün kendi aynasını toplumda seyrediyor. Siyasette, ticarette, ailesinde, millet yapısında, dünyada, insanlıkta. Onun için bu halden kurtulmamız için bugün merkezde bir karaktere ihtiyacımız var. Son cümle. Bu karakter ancak beklenilen lider karakteri Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve Profesör Doktor Haydarbaş karakterinde şekillenen kadrolarla ancak mümkün olabilir diyorum. Saygılar sunuyorum.